schowany jednym łańcugiem, uwięziony w jednym wiadrze, w jednym pojemniku. Ukraińcy i Polacy gryzą siebie jak szczury w zatoczeniu, w piwnicy, w pierdlu. I to wiadro, ten pojemnik zasrany wybraliśmy sami sobie, naszej nacji, bo Rosja najpotężniejszy europejski, azjatski kraj, który ma bogactwo przyrodne, ona sprzedaje to Niemcom, Niemcy kupują Rosji i na resztę świata, na takie krajeczki jak nasze, na plucz im wszystkim. Oni sobą dzielą to i tyle, a wy bierzcie i sami siebie zabijajcie, jak co idiocie. Komuchy zabraniali ukraińską kulturę, folklor, ale już 27 lat niepodległości, kurde, independence. Trzeba było przyjść i tych komuch wsadzić gdzieś dalej, żeby oni tylko mogli u siebie na swoim śmietniku zabraniać robakom gryźć siebie, kurde. I tyle. Zamiast tego my, Ukraińcy, dali tym paskudnym komuchom lub żydokomuchom znów nas gryźć i jeb we wszystkie dziury. Dojebali się do takiego stopnia, że uciekli do Polski słuchać tam ukraińską muzykę. Uciekli od tej nędzy, co tutaj, od tego idiotyzmu, od tej niewalki, od tej bydły zasranej biomasy, która w ogóle nie walczy. Uciekli do Polski słuchać muzykę ukraińską, tak? Kurde. I trafiałem coraz częściej pod picie Polakami. Za tą ukraińską muzykę folklor. Bo w Polsce są, jest swój folklor muzyczny. A w Ukrainie ma być swój folklor. I słuchać tutaj i mamy więcej przyrodnych bogactw niż w Polsce. Ale zamiast tego, żeby żyć, mieszkać lepiej niż w Polsce, my zapierdalamy w Polsce słuchać ukraiński фольклор музики. Я пердели. А поляці запердаляем до Немец, до Великой Британии, где их тримаем яко за шмече. Бо в 90-х летах и початку 2000-х они там себе заховывали яко шмече криминальное и дикунские дичь в Англии. Они сами о том говорят, что мы ненавидим этих поляков, русских. Raczej. Dla nich nie ma Polak, Ukraińców. Dla nich to ruski, Związek Radziecki. Oni ich nienawidzą, bo oni psują swoim zachowaniem, swoim behawioryzmem, psują Lord English Lord, kulturę ich królewską. Bo my dla nich śmiecie. Przez nasze, kurwa, zachowanie takie śmieciarskie. Jaki wstyd, kurde. И замест зжуцать с наших краев, выпердаля, допердля, бонч где, вешать, как комухи вешали, за пшестемство, коррупционные, блядь. Мы у себя, сами для себя, выховуем и захуем пассажитов, которые жром наши форсы, наши пенензы, наши богатства природные. А мы яко быдло и тут, и там, то жрим и акцептуем то. Потом едем мы до Польски, слухаем там украинскую музыку, за которым носом сдегенерованы орангутаны, бьем украинцев. Який делириус, я перделя. Едни мандрали по польской стороне, курды. Славяне, хрещане, един народ, едно кожение, этничное русство, решта ружня. Вибираємо собі на дві каденції комух, СЛД, Туска, Копачий, віддаємо свої форси в банки, в Амбергольди, Шморгли. Їх там єбемо на те форси. Вони потім як опущені, звіжонтка, пристрашені від бандьорів, тих, які палюм Йоланти Бжеском, забираємо кам'яниці у варшавяків.
і спірдаляємо на захід до праці. І там їм забороняємо мовити до своїх дітей по-польську, там їм забороняємо слухати польську музику в Німчах, в Великій Британії. Барнаверне різне, відбираємо дітей. І вони приїжджають, люб, не приїжджають, вони там викомпенсуємо, то на таких самих шурів в поємнику в'яджі, як і вони на українцях. Курди, що то за нації, що то за народи, які себе так пердолям, так... Як і в Польщі по 15, 17, 16 року, коли вкрачав Пілсудський з уланами до Польщі, то там сиділи такі обжидзони, зажидзони, русифіковані поляці, і мовили цілий час, що нам не треба жодних пілсудських, ми тут їх файні дупом, дупи даємо русським, цару. Нам і без того файні, жодний нам голий, бідний, нензе, тим пілсудський, пшише, що там бенджі, зараз якийсь націоналізм, нензяцький з нензе. Ми ліпі бенджіми мали хлопів, холопів, лакеїв. Бидло, білий народ, стадо. І бенджіми джонділі над ними, тим бидлом, як і русський цар. І ми теж, велике, велика шляхта, великі пани. Джонділі польськом, поляками. І тут було то саме, коли скончився царизм, потім той царизм тільки в віді Зв'язку Радянського і позостав ще, бо люди були те саме на колянах, так само прагнули бути, стати рабами, невольниками, дебілами, шмечем, джекузьким, невольницьким, патерналістським, перед панами, перед шляхом, перед баринами на колянах. Так і позостало ще тільки віджі Зв'язку Радянського і в Польщі, в Варшаві, носом. Коли хлопак розвозив тих орангутанів, криміналістів по ноцам, бо всі, так скажу, спірдолили до Європи працювач, нема кому працювач, там розвозив те кримінальне шміче оружне, то він слухав, той хлопак з Харкова, він слухав українське радіо, бо тільки один, ну, зламане радіо було, один тільки програмник в українському радіо. Зато треба, принаймні, зато треба було того чоловіка похвалити, що він з Харкова, з тих сепаратистів, тих про кацапських, про комуністичних, про совєтських жінь терену, він слухав українське радіо. Зато треба було його похвалити. Ні, а йому рий набили зато. О, курди, такі самі невольниці, як і ми всі з єдним в'яджі, єдним ланцюгом споване, невольницьким бієм єдин другого. Зато, за своє невольництво. Я перділи. А тут і таким самим біомасом, жонзом, чи, які забили Ісуса Христуса, Бога нашого, всемогонцего, за то, що той Бог Христос, Ісус, їх лечив, лечив, кармив, обдарував всіми овоцями святощі, збавіння, збавив їх. Вони його спшедали і забили, спшедали окропні, фарзеуші, ксьонжніки і решта. І ті самі, ще гірше, спшедавчині, жонзом нами, жонзом тими, хто їх допровадив, припровадив до влади, і здрадзаєм, і крадном на бюджеті військовим, мілітарним. Страшно окропне пшестемство, на ктуре бидло, біомаса сране, мільче, вона ніц на то не може порадити, тільки поїхати до Польщі і слухати там радіоко українське. І за то бути битим ще. То як то ще назива? Обкрадаємо армію, том армія, яка віддає цьогодні крев своєм за ту біомасу і за тих владців, за президента, який при владзі. Дзінки кому? Дзінки армії, дзінки людям, які віддаємо цьогодні життя
Żołnierzom ukraińskim. Oni ich obkradają jeszcze na tym. Ja pierdzielę, no na tyle to okropny widok wszystkich, dla wszystkich. To wszystko bardzo podobno do i smoleńskiej katastrofy, i do Magdalenki, do tych stołów okrągłych, gdzie na krwi Solidarności, na krwi 96 polskich patriotów posmoleńskich zginęłych Lechem Kaczyńskim, małżonką pani Marią, znęcają się ci, którym nikt nie ma dać opór, przeciwstawiać. Zamiast tego, żeby walczyć ze swoim krajem, za dominację naszych krajów chrześcijańskich, kultury naszej chrześcijańskiej, nie. Oni na wszystko to machają ręką i zostawiają swoje kraje. I nie tutaj dominację swojego ukraiństwa, polskości w Polsce wykazują, propagują to, a gdzieś tam, gdzie są demokracja, gdzie bardziej cieplejszy kontekst. Krótce mówiąc, dwa takich samych narodów niewolnickich, będąc w rozbiorach, w niewolnictwie swoim, w mózgowej strukturze, w trybie takim behawioryzmu niewolnickiego, w genach, oni kradną, ściągają, piżą u Niemców, nacyjskich tam, ideą nacjonalistyczną, nacyjską, nacja, ein Volk, ein Reich, etc. Biorą to sobie, nie mając swego czegoś potężnego, jak w Niemczech ta potęga była. Ależ w Niemczech to była potęga, która poszła, napadła na cały świat. A ci nie napadali na cały świat, ale pozostała się taka sama behawiorystyczna struktura tego nacjonalizmu. I oni teraz, Ukraińcy i Polacy, obwiniają jeden drugiego w tym samym nacyzmie, nacjonalizmie, wylażą jakieś tam szatana, sutany, mówią, że Ukraińcy to zwyrodniali nacyści, którzy wzięli tą, wkradli tą ideę nacjonalistyczną, nacyską u nacyjskich Niemiec, nacy, nacyzmy. Zapominając o sobie, o tej samej faladze, o ONR, która zrobiła 100% to samo. Z gleby dialektyki Niemiec wyrosła ideologia nacjonalizmu ukraińskiego. Tylko tam było państwo, a w Ukrainie państwo tego nie istniało. I teraz lewactwo obwiniają Polaków w nacyzmie, a Polacy obwiniają ukraiński nacjonalizm w tym samym nacyzmie. Tobto szczury siedzą w wiadrze, ich jebią ze wszystkich stron, we wszystkie dziury, a oni gryzą i jebią jeden drugiego, słabszego. Który? Krótce, horror i wstyd. Kraj Ukraina, który ma po swoim zasobom, po swoim przyrodnym bogactwom, potęgę, kilkakrotnie więcej niż ta sama Polska, nie może zrzucić ze swojego ciała tego sranego pasażyta mafię, żydowską mafię, byle jaką mafię. I zapanować w swoim kraju na tyle, żeby i Polacy welcome jeździli do Ukrainy na pracę. Nie mogą tego zrobić, bo biomasa postcarska, postradziecka siedzi, tkwi w genach ukraińców. I ci, którzy mają to robić, bunt narodny, powstanie zrobić przeciw tej mafii, zrzucić. I co rocznie robić takie bunty, powstania, pogromy, jak co chcecie, kurde, tych szurów korupcjonistów, wsadzać ich gdzieś dalej. Oni zapierdalają gdzie indziej, do Polski, do Niemców, gdziekolwiek. Oni budują te potężne państwa tutaj. Kurde, no co z tym robisz? To żal nad tym tylko trzeba wykazywać, a nie bić tych ludzi. A naród, sama ludność, ludzie zwykłe, oni nie mogą samozorganizowywać się, żeby przeciwstawić się, dawać opór mafii tej zasranej. Nie mogą, bo takie bydło, taka struktura genetyczna. Najpierw trzeba podbać, żeby tą strukturę genetyczną usunąć u tych ludzi, a nie bić ich, kurde.
Tak również i z Polską było, kiedy ona była puszczona po światu. I w Niemczech, i w Anglii, i w Norwegii taka sama disco-policja w stosunku do Polaków, jak i w Polsce disco-policja w stosunku do Ukraińców. Mamy ugrupować się do obrony, mimo że na nas nie uderzono. A bita jest armia Łódź. Przed kim mamy się bronić? Pan to rozumie, panie pułkowniku? Bo ja nie. Stachiewicz dał aprobatę, ale wykonanie uzależnił od zgody marszałka. Wysyła do niego oficera łącznikowego. Przygotuj rozkazy. Kiedy spodziewał się pan odpowiedzi marszałka? Przygotuj rozkazy. Do ruskiej śmierci nie będziemy czekać.